Hola, hola a todos, soy Melissa, su profe de teatro, y hoy vamos a imitar los sonidos de los animales. Para jugar tenemos que estar muy atentos y escuchar con mucha atención. Primero van a ver la foto de un animal y van a escuchar su sonido. Y luego, cuando todos se pongan en silencio, va a ser el turno de que ustedes imiten su sonido. ¿Están todos preparados? A la 1, a las 2, a las 3, que empiece el juego. Ahora es su turno de imitarlo. Les toca a ustedes. Yo siempre pensé que los patos decían cuac, cuac. A ver, ¿cómo lo hacen ustedes? Cuando hay silencio es el momento de imitar el sonido del animal. A ver. Muy bien, escuchemos los próximos. A ver cómo imitan el sonido del mosquito. ¡Qué divertidos son los monos! A ver cómo los imitan. Muy bien, sigamos. Veamos cuál es la diferencia entre el sonido de la gallina y del gallo. Ahora le toca a ustedes. ¿Cómo será el sonido de una vaca? Ahora le toca a ustedes. Prestemos atención al último sonido. Ahora es el turno de ustedes para imitar al lobo. ¡Au! Muy bien. Me encanta hacer sonidos de animales. Es súper divertido. Espero que se hayan divertido con esta actividad. Pronto nos vamos a volver a ver. Mientras tanto,